Президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Хъамболты Мараты Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты бынатмӕ раразмӕ кӕныны инициативон къорд официалон ӕгъдауӕй документты пакет балӕвӕрдта Централон ӕвзарӕн къамисмӕ регистраци рацӕуыны нысанӕн. Вчера состоялось собрание инициативной группы, и собрание запротоколировало выдвижение кандидата в президенты Республики Южная Осетия Камбулова Марата Аркадьевича. Собран весь пакет документов. Уполномоченные представители инициативной группы в составе Вадима Бутазовича Тедеева, представителя инициативной группы, Габеева Эллы Юрьевны, уполномоченного представителя, Татаева Ирины Алановны, уполномоченного представителя. Мы все пришли в Центральную избирательную комиссию и представили, как я уже говорил, полный пакет документов. В определенные дни Центральная избирательная комиссия будет проверять представленные нами документы и потом вынесет свое решение. Централон ӕвзарӕн къамисӕн барадон бындурыл лӕвӕрд цӕуы фондз боны ӕмгъуыд, цӕмӕй документтӕ сбӕрӕг кӕна, уый фӕстӕ рахастӕуыдзӕн фӕндон инициативон къорды регистрацийы фӕдыл, науӕд та сын фехъусын кӕндзысты сӕ документтӕ раздахыны аххосаг. Центральная избирательная комиссия Республики Южная Осетия приняла пакет документов от инициативной группы избирателей по выдвижению кандидата на должность президента Республики Южная Осетия Камбулова Марата Аркадьевича. Сейчас у Центральной избирательной комиссии в соответствии с выборным законодательством есть 5 дней для того, чтобы мы приняли соответствующие решения, либо регистрировать, либо отказать в регистрации. Президентон ӕвзӕрстытӕ нысангонд ӕрцыдысты ӕстӕсӕм сентябрьмӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ хайад райсой 13 парламентон партийы. Уыдонӕй цалдӕр ныридӕгӕн равдыстой Хъамболты Мараты кандидатурӕйы фарс балӕууыны хъӕппӕрис ӕмӕ фехъусын кодтой, сӕ партитӕй кандидаттӕ кӕй нӕ раразмӕ кӕндзысты. Иннӕ кандидаттӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы бынатмӕ фадат ис фехъусын кӕной 30 июльмӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон.